Ko te mahi i whai ake, kia purua i te oneone ki roto i tēnei pouaka hēki. Ka pai? Tuarua, me whakamahi i ngā kōhao. Kua mahi au e, e rua, tahi, rua, ene mahi ana hau i te pene nei. Nō reira tātou mā, ngā tamariki mā, anei he mahi pāngarau, nē? Ko te tahi, rua, toru, whā, whakarea, tahi, rua, toru, whā, rima, ko te, āe, ko te 20. Nō reira, māku te mahi. Mahia ngā kōhao mō ngā kākano pīti, nē? Mō ngā kākano pīti. E mahi harikoa tēnei mōku. He mahi māmā, he mahi pai mō te, um, mō te ngākau, te harikoa, ā, he pai mō te wairua hoki. Nō reira, koina, kua rite tēnei inānei te, ā, purua ngā kākano pīti ki roto, ki te tāwhi i ngā kākano. Nō reira, anei, anei te tahi, ka purua au, tahi. Tahi. Rua. Toru. Whā. Māku te whakakī tēnei. I te wa ka mutu koe i tēnei kia whakakī ngā kōhao katoa, then just hoki mai ki konei and just purua te, te oneone kia pēnei. Kaua pēhi, kia māro, just, just me. Yeah, me āta mahi, nē? He māmā noa iho te kākano te tupu, te tīnaku, te germinate, te puta. Ok. So, i te mutunga, i te mutunga o tēnei, ā, ka hoki mai anō au ki a koutou.